Each one will be like a shelter from the wind and a refuge from the storm. Isaiah chapter 32, verse 2. Welcome to this daily encouragement from Our Daily Bread. Shelters of God's Care was written by Lisa M. Samra and read by Tony Collier. Isaiah chapter 32, verses 1 through 4. See, a king will reign in righteousness, and rulers will rule with justice. Each one will be like a shelter from the wind and a refuge from the storm, like streams of water in the desert and the shadow of a great rock in a thirsty land. Then the eyes of those who see will no longer be closed, and the ears of those who hear will listen. The fearful heart will know and understand, and the stammering tongue will be fluent and clear. Shelters of God's Care. On a long family road trip, I spent hours driving through the sparsely populated states of Montana and South Dakota. As I drove, I began to notice a pattern. Vast stretches of farmland were dotted with groves of trees surrounding a house. As I worked hard to keep our van in our lane due to strong winds, it dawned on me that the trees were there for more than beauty. They were also intentionally cultivated windbreakers designed to protect the home and its occupants from the powerful gusts of wind buffeting the landscape. The prophet Isaiah once described a future in God's care as a shelter from wind and storm. Having called God's people to repentance, Isaiah also wrote of a future time when a king will reign in righteousness, and all who rule with him will be a shelter from the wind and a refuge from the storm. The resulting blessing is people who are able to see, hear, understand, and speak truth in peace and safety. While we await the full benefits of this promise, we already see God at work through those who actively look out for the interests of others. Christ's Spirit helps us cultivate a safe space where people can flourish, even in difficult times. This is a tangible way we can exemplify God's loving care. Let's pray. Dear God, thank you for being our shelter in times of trouble and for guiding us to create environments where others can thrive. Help us to be aware of the needs of others and come alongside them in their difficult times, offering them comfort and a listening ear. Thank you, Lord. It's in Jesus' name we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When have you experienced the protective shelter of a compassionate community? How did that inspire you? A kangkum a kmal ungil er a health el iasai, e ng di te betok el chad a kora beot a rengrir el menga kangkum, el rengrir e ng diak a ngerang el ngar er a kangkum el kirel a health er tir. E diak lodengei, a kangkum a kmal beot a rengud el ngii el iasai, le ng beot el kall, e ng di ng kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga kangkum. Aika kid a ikel bebil er a ikel klungiolel a kangkum a longa a chad a kangkum el kirel a health er ngii. Me a kot, a kangkum a torob a techellel a secher er a chelsel a ngurd el domekedong er ngii el kmo arteriosclerosis. Arteriosclerosis, sel lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok. E tia kmal mekngit e kmal kengaol, le lemechetinget a chelsel a ngurd er a laok er a chad, e tia a uchul e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke. Ongeru el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el menga kangkum el mo smecher er a secherel a high blood. Me a lechub e a chad el smecher el high blood a longa kangkum e ng sebechel nguu a high blood er ngii el mo er eou. Omlak mhigh blood el orrenges er tia el uleklatk e bo blechoel menga kangkum. Ngii di lak el mecheroch el odimem. Ng llechul a ungil health er a hospital me a klechad el diak lungil donga mecheroch el uldimukl er a rengalek. A rengalek a di ngalek, e kede omeksau er tir el menga beralm, mo lekngakl a techellel a meklou el secher el mo er tir a lorael el mo meklou el chad. Ongedei el klungiolel a kangkum, a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo mechitechut a chiuesel a bedengel. ngklel tia el secher a osteoporosis. Omengelel a kangkum, omengelel a kangkum a sebechel mo kokil smisiich a chiuesel a bedengel a rubak me a mechas el menga kangkum me a ngii di el chad. Rubak me a remechas sel lorael el mo meklou el chad me a chiuesir me ng merael el mo omechitechut. Ng omengelel a kangkum a mo sebechel ngosuterir a remechas me a rubak me a remeklou el chad me a rengalek el mo mesisiich a chiuesel a bedengir. A ulebongel el klungiolel a kangkum, omengelel a kangkum a mengkekerei a techellel a chad el mo smecher el sukal. A kangkum a kar el kall, a kangkum a kar el kall, el lemeketeket a chad el menga kangkum e ng sebechel el ngar er ngii a rellir a health er ngii er a klechad er ngii. Kangkum a kora beot a rengud er ngii el kall, me ng di ng kmal ungil er a health e beot a doruul er ngii. Me a kot, a kangkum a sebechel el odoim me a lechub e ng salad el obengkel a ngii di el consommé me a lechub e ng meat me a lechub e ng malk me a lechub e ng ngikel. Dirrek el sebechem el meltii el obengkel a malk me a pork me a beef. E dirrek kangkum a kmal ungil el obengkel a uasech, omoruul a uasech el malk me a lechub e ng ngikel me a lechub e ng meat, e bo blechoel el oldak er a kangkum er a odimiu. A ulebongel, a kangkum a kmal ungil el obengkel a steak. Kangkum steak a kmal ungil. El sel eru el 2 weeks el mo, el sel a ta el Sunday, e kuk monga kangkum steak, e ng kmal ungil er a health er kau. Bo blechoel el menga kangkum, mereched a rellel, e kmal ungil er a health el iasai, me ng kora beot a rengud er ngii el kall, e kmal klou a rellii er a health er kid. Ke kmal mesaul a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a klungiolel a omengelel a kangkum. Job vacancy announcement, July 3rd through July 24th, 2025. The Office of the Palau Visitors Authority is seeking qualified individuals to fill the following positions: State and Community Representative 2, full-time position, Airport Representative, part-time position. If interested, kindly pick up the application form and job description at the Palau Visitors Authority office in Medalaii, Koror. Applications are to be filled out and submitted to the attention of Mr. Kadoi Ruluked, Managing Director, before 4 p.m. on July 24th, 2025. For more information, you may contact Palau Visitors Authority at 488-2793 or 488-1930. Tia subed el oltobed er ngii a obis er a Palau Visitors Authority el osiik er a chad el mo oureor. A techall er a ureor a mo State and Community Representative 2 me a Airport Rep part-time. A chad el soal el mo oureor er a ta er aika el mla medung el position a sebechel el mo nguu a application me a komakai el omesodel aika el techall er a ureor er a obis er a Palau Visitors Authority el ngar er a Medalaii er Oreor. A chad el semeriar el mo er aika el ureor a di fill er a application form e olutii el mo er a obis er a Palau Visitors Authority el mo er a attention er a Managing Director el Mr. Kadoi Ruluked er a uchei er a 4 p.m. er a July 24, 2025. E a lengar er ngii a ker el kirel aika el techall er a ureor e mo mekedong er a Palau Visitors Authority el dengua er ngii a 488-2793 me a lechub e ng 488-1930. Kom kmal mesulang. Kedeb el subed er a kodall. Me a le uaisei tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ucherbelau Lorenzo Edward el mesubed er a rechedemam er a secherel a ta er kid er a Omikbil Elma Oiterong el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak. Me a bedengel ngka el mechas a ngar er a morgue e mla mo terrekokl a belsechel a kemeldillel el mo kot el kebesengil a ongeai el buil er chelecha el rak el ngii a ongeim el ureor el mo er a funeral home el ngar er a Ngetkib er a beluu er a Irrai. Me a le uaisei a ki mesubed er a rokui el kim kauchad el okiu a ongalek me a telungalek me a kebliil er a Babeldaob me a Eouldaob el uase di bo modengei e dongiil er a kemanget e komakai el subed e di mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, a Rubak el Dios lolemolem el omekngeltengat er kid el rokui. Sign, Ucherbelau Lorenzo Edward. Lmuut e tia ta er a subed er a osisiu el kodall, me tia kedeb el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Abasbo el Ueki, me a Mial el Pascasio Oiterong, me a Rengechel el Simon Derbai, me a Lormans Otobed, Victor Kumangai, Governor Ronnie Simer, kirel a kemeldillel a Omikbil el Elma Oiterong, el mlo smecher er se er a 9 el kebesengil a ongeuid el buil er chelecha el rak, me a bedengel ngka el mechas a ngar er a morgue e mla mo terrekokl A kemeldillel el mo er ngii er a kot el kebesengil ongeai el buil el ngii a ongeim el ureor, me aki mesubed e ouchais er kemiu el chedemam el ngar er a Ngcheangel me a Babeldaob me a Eouldaob el kirel a tia el chelebuul, me kom di mo medengei, e a komakai el subed a mo tuobed er a uriul. Me a da kom kmal mesulang, e a do olengit er a Rubak el Dios me lomekngeltengat er kid el rokui. Sain, Bas Paul Ueki. In today's digital world, is your business truly secure? A single data breach can erase years of hard work and trust. Don't leave your digital assets vulnerable. This is where Guardian Cyber steps in. As a service-disabled veteran and Palauan-owned small business, we bring discipline, integrity, and excellence to cybersecurity. We partner with you to meet your regulatory or corporate obligations, safeguarding your critical data. At Guardian Cyber, we don't believe in one size fits all. We start by assessing your current data protection posture to recommend tailored solutions that fit your specific business goals and, just as importantly, your budget. Our core competencies include everything from governance, risk, and compliance consulting to incident response and penetration testing. We even specialize in PEP and high-value individual cyber defense. Guardian Cyber is committed to one simple principle: your success is our success. We are a Palauan-owned business and a responsible member of Palau Pledge, dedicated to environmental conservation through more efficient computing and cybersecurity solutions. Protect your business, secure your future. To schedule your assessment, call on WhatsApp 680-770-8779 or email at Guardian Cyber. That's guardiancyber19@gmail.com. Bureau of Human Resources public notice. The public is hereby informed that the Bureau of Human Resources of the Government of Palau will be soliciting and accepting sealed bids or proposals from interested businesses, qualified individuals, agencies, or institutions to provide the Division of Behavioral Health with strengthening family program session training and toolkit services. This will be a competitively negotiated contract. The services requested will be funded by SAMHSA Partnership for Success, PFS federal grant. The specifications, along with the evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available on July 30th, 2025. The solicitation and bidding periods shall continue for more than 30 days or for a minimum of 15 days as determined by the procurement officer. The specifications will also be made available on PalauGov's website, www.palaugov.pw/RFP-BIDS/. Interested vendors may obtain copies of the specifications by contacting Bureau of Human Resources. Request for proposal number PCS 2025-41. Public notice is from July 15th, 2025 through July 29th, 2025. Bidding period will be from July 30th, 2025 through August 28th, 2025. Bid opening will commence on August 29th, 2025. Proposals or offers may be submitted to the National Treasury at the Finance Building in Koror or the Executive Building in Ngerulmud, Melekeok. For more information regarding this notice, please contact BHR by calling 680-767-2415, 680-767-1126, or emailing hr@palaugov.org. Subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Rechucher. Tia subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Rechucher el oltobed er ngii a Ngiraiobei Bailui Ngiratreked me a Ebil er a Lei Maria Rechucher el mo er a rechedal a Rechucher Tarimel er aika el beluu el beldukl er eou el kmo mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Rechucher el ngelekel el mle Iechad er a Metengel Victor Olkeriil Rechucher, e a mechesang a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a July 26, Sebadong, er a bar a Maiberel er Oreor el omuchel er a 9 a.m. el mo telia el sils. Me a Ngiwal e ng sbedel a Ngiresechei Leo Ruluked Junior, me a Dilsechei Irung Lakobong, Dirramatecherang Takako Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngeremlengui e ng sbadel a Ngiradilubech Tommy Remengesau Junior, me a Uchelbil Ilolang Bokt, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Iechad er a Metengel el Arboi Louch, me a Lilian Marsil, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Rengiil Medalarak, Nasrin Mekoll, me a Doctor Isau Mekoll, me mei me dekaingeseu el kudmeklii tia el ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Ruchur. Oreor e ng sbadel a Iechad er a Chemai Elia Iob, me a Uchelbil er a Kumer Sena Asuma, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngaraard e ng sbadel a Ngiratengadik Wilbert Ngirakemrang, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngatpang e ng sbadel a Siles Ngiraremiang me a Marcela Oluachel, mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Ngerchelong e ng sbadel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, me a Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Irou Mai Arurang, Ebil er a Teblang Felista Besebes, me a Dilmoiuai Simeng Akuon, mosubed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el dimlak el mdu a ngklir bo lsebechiu el mei me dekaingeseu er tia el chelsang, e betok a mechesang me a secher me a lebo lak el sebechiu el mei e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang e a Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Osisiu el subed er a cheldecheduch er a Ngirameres Kurt Tedil Ruchur, el oltobed er ngii a Ibedul er a Lei Robert Tuti, Bedul Okada Techitong, Ubedei Valentino Kloulechad, Ngiraiobei Bailui Ngiratereked, Adelbeluu Damian Ibelas, me a Ebil er a Lei Maria Ruchur, el mo er a rokui el chederir er a Keiukl, Desbedall, Oreor me a Eouldaob, el kmo a ulebongel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Ruchur a mla mo terrekokl el mo er ngii er a July 26, 2025, el Sebadong, er a bar a Maiberel el omuchel er a 9 A.M. el mo telia el sils. Me a Ngcheangel e ng sbadel a Ngkeruker Jose, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngerchelong e ng sbadel a Adelbai er a Imei Resiung Mai, Adelbai er a Teblang Johnson Ngirailild, Ebil er a Imei Iror Arurang, Dilmoiuai Simeng Akuon, me a Ebil er a Teblang Felista Besebes, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Ingeang Rimirch, mosubed er a rechad me a rengalek. Aki dirrek el mesubed er a Ruchad Paulina Skang me a remerengel, Henry Euatel, Meribal Euatel, John Euatel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Obak Lorenzo Ngiramolau, me a Justina N. Thomas, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Ibedul er a Berrak el Florencio Yamada, me a Ebil er a Berrak Valentina Desomel, me a Rteruich Harper Skang, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Dirramtaui Uarangulit, Felix Tarkong, Inglor Suei, Julia Suki, Tinai Tarkong, e mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Ngiraoitoluk Mike Renguul, Ngiraureked Jack Renguul, Hito Renguul, Mary Irei, Nancy Renguul, me a remerengel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Deskim Tuti, me a Iris Tuti, Oteo Tuti, Miranda Tuti, me a Loyola Disngebau, me a Jan Mengidab, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Erina Telmetang, me a Marciana Telmetang, Haruich Telmetang, Yusim Sato, me a Hatsko Sato, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Basilia Skiwo, Siska Skiwo, McKinley Singewo, Shelani Remoket, Reagan Remoket, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Jesse, Osmond, me a Sandra Tarkong, Ngirabelau Sambal, Patrick Aribuk, me a rebebil er ngii, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Ibedul er a Elkang Wilhelm Remoket, me a Ebil er a Elkang Hana Ingais, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Timal Kloulechad me a Sandra Kloulechad Tulmau, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Jesse Lilau me a Jeffrey Tarkong. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Ruchur a mo er a Tauchukal Brownie Salvador, me a Regina Mesebeluu me a Erina Telmetang, me mngosukemam er tia el ulebengelel el mechesengul a Ngirameres Tedil Kurt Ruchur. Ngaraard e ng sbadel a Ngirachau Bisiur Kanai, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Dwayne Tochi me a Laura Tochi, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngitob Hideos, Lisa Hideos, Lali Hideos, Artin Hideos, Germans Hideos, Leleng Miguel Iob, Kathy Francisco, Maui Miguel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Rebechor Kesadel Laurentino Ulechong me a Felista Ulechong, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el tokubets el sbedel a Ebil er a Lei Maria Ruchur a mo er a Sie Orak me a Basilias Kras. Ngiwal e ng sbadel a rengelekel a Kingsang Ngiraprak, me a rengelekel a Hideo Tarkong, a Dangel Ruluked, mosubed er a rechedad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Isabela Ngirbang, mosubed er a rechad me a rengalek. Airai e ng sbadel a Uodelchad Rena Iluches, me a Techedib Kalistus Iluches, mosubed er a rechad me a rengalek. Ngatpang e ng sbadel a Martha Techitong, mosubed er a rechad me a rengalek. Oreor e ng sbadel a Hermans Francisco, Dirrucheldak Ochob Keting Iraked, Brotekil Hermana Siro, Dirrakerkur Nona Lui, Ngirabedel Meluert Metuchel, mosubed er a rechad me a rengalek. Dirrek el sbadel a Lester Ruchur me a Lydia Milang. Tokubets el sbedel a Ebil er a Lei a mo er a Marine Ngiratrang, el kmo le mei a rengelekem er a Ryan Teruo me a Gerald Teruo, me kim kaingeseu er tia el chelsang. Beliliou e ng sbadel a Lou Edil Sepsis, me a Roman Ridep, me a Mercy Sims, mosubed er a rechad me a rengalek. Klemengetel a subed a uchul me tirke el mlo diak el mdu a ngklir el medengei el kmo dekauchad bo lsebechem el mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Kom kmal mesulang e betok a mechesang me a secher me a bo lak el sebechem e mei e di dekelatk er a nglunguuch. Sain, Fila Ruchur. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. You like beer? Well, there's a new beer in town called Asahi Super Dry. Its taste bud makes you feel fresh and dry. After two or three cans, you want to get up and cha-cha-cha. Okay, so let's go for it. What are we waiting for, man? Asahi Super Dry, here we come! Asahi Super Dry is sold throughout Palau, a karakuchi island beer. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. PT Waves now offers 4G LTE. With one SIM card, you can call and text and use the internet. Affordable rates and packages perfect for your needs, all worry-free. Zero balance? No problem. You can still receive calls and texts. Communication has never been this easy. So take control with PT Waves now. Visit their Facebook page for more information. Palau Telecom. Get connected. Get closer. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. Are you tired of overflowing bins and irregular waste collection? Babeldaob Waste Collection Company got you covered. We offer residential waste pickup for only $22 a month and commercial waste pickup for only $33 a month. Why choose us? We offer affordable rates, prompt and reliable services, and we are also able to curate our services to meet your needs. You can contact us at 488-2254, 775-1509, or 775-2765, or email us at babeldaobwastecollectors@gmail.com. Let's work together for a cleaner and greener future. Tired of that city life? Looking for a place that's quiet at night? Well, look no further. Diaz Apartments are now for rent. One and two bedrooms are available in the safety and security of the hilltop in Ngermid, located on the outskirts of Oreor. Call 488-5771 to schedule a viewing today. Diaz Apartment, the right place for you. Alii, ng ngar er ngii a kmal orechudel subed e diak a temem el nguu el mei er a radio station? Mada kulengit me mei me ki ngosukau. Me a kot, e ke di luchesii a sbedem el oia a cellphone me a lechub e ng dengua er kau, e ouchais el dmu kmo ng omuchel er oingerang e mo merek er oingerang, e tela el times er a ta el sils, e sain er ngii, e send er ngii el either ng oeak a fax el mo er a 488-4420, me a lechub e ke send er ngii el oeak a email el mo er a wwfmpalau@gmail.com. E kemam a record er ngii e rullii a invoice e send er ngii el eko er kau e a uriul e ke me harau. Alii, me lak mobes el oia dengua er kau, le ki ousbech er ngii el ouchais er kau me a lechub e ng ngar er ngii a kermam er a sbedem e aki call er seikid el number e mengedecheduch er kau er a uchei er a ki bo merek el meruul er a sbedem. Kom kmal mesulang. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Did you know that MBTV is now broadcasting on YouTube? Yes, sirree. Just type in Diaz Broadcasting Company, click it, and enjoy all shows. Don't forget to click on subscribe in order for us to stay on internet. Yes, MBTV on YouTube. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. North American tariff talk. Fox News, I'm Jane Fergus. The U.S. Commerce Secretary says after 6 years of a revamped trade agreement between the U.S., Mexico, and Canada, expect a renegotiation of that deal. Here's Fox's Gurnal Scott. Commerce Secretary Howard Lutnick on CBS Face the Nation said the president is focused on global tariffs, but the U.S.-Mexico-Canada agreement will look different over time. Lutnick said, as it stands now, about 75% of goods from Canada and Mexico come in free, but that's not a big benefit to America. It makes perfect sense for the president to renegotiate it. He wants to protect American jobs. He doesn't want cars built in Canada or Mexico when they could be built in Michigan and Ohio. Lutnick says those discussions could be as much as a year away. A revamped deal would extend the USMCA another 16 years. Gurnal Scott, Fox News. President Trump criticized Federal Reserve Chair Jerome Powell for his hesitation to cut interest rates. House Intelligence Committee Ranking Member Jim Himes joined CBS's Face the Nation, alleging that someone is advising the president against firing the Fed chair. Somebody is saying to the president, the economic instability that gets caused when the cornerstone of the global economy and capital markets all of a sudden has a politically driven interest rate policy, I think that's the one thing that's holding them off. The president reportedly floated the idea of firing Powell, but later said that was highly unlikely. He appointed Powell chair in 2017, but has since turned increasingly vocal in his opposition. The decision to cut or hike interest rates is made by the Federal Open Market Committee. America's listening to Fox News. Military bases in both New Jersey and Indiana will be used by Homeland Security to house illegal migrants, and lawmakers from the Democratic Party are not happy about it. Fox's CB Cotton with more. Parts of Joint Base McGuire-Dick Lakehurst in New Jersey and another site, Camp Atterbury in Indiana, will be repurposed and used as, quote, temporary soft-sided holding facilities, the Defense Department told Fox News Digital. Both bases were previously used to house thousands of Afghan refugees following the U.S. withdrawal from Afghanistan in 2021. New Jersey Democrats released a joint statement obtained by Fox News Digital, which says, quote, using our country's military to detain and hold undocumented immigrants jeopardizes military preparedness and paves the way for ICE immigration raids in every New Jersey community. We have the greatest military in the world, and using it as a domestic political tool is unacceptable and shameful. Under the Trump administration, ICE has been using detention facilities to house migrants while they await asylum hearings or deportation. The U.S. has brokered a ceasefire deal amid ongoing feuds between militias in Syria. Ranking member of the House Armed Services Committee, Washington State Democratic Congressman Adam Smith, joined Fox News Sunday, claiming that the U.S. must carefully support the new leadership in Syria. I think the posture should be, and I think President Trump did this right in lifting some of the sanctions in Syria, is to try to support this government get to the place that they want to be and get the violence under control. Communities have fled the Syrian province of Sweida since the violence began. The United Nations estimates more than 87,000 people have been displaced since July 12th. I'm Jane Fergus. This is Fox News.